Sa mga pangenot na bareta, mag-ama iridukan makabangga sa truck ang piglulunadang motorsiklo sa Masbate. Kasulo na itala sa Malinaw, Albay. Duwang miyembro nin rebelding grupo sa Sorsogon nagsuko na. Tulong persona sa Sorsogon na tawan in wheelchair hale sa Ako Bicol Party List. As in personalized kan BGMP Bicol na naon in flower towels as in libreng lugaw, parte kan programang Love on Wheels. Maray na hapon, Miyerkules, Pebrero 15, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Ragon, Legazpi. Mag-ama, iridukan makabangga sa truck ang pigmamanehong motorsiklo sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Irido ang 22 anyos sa si Franz David Avila asinang 8 anyos na aki kaning si Cash David kang barangay Idingay, Masbate City. Matapos na makabangga ang piglulunadang motorsiklo sa sarong delivery truck, pasado alas 8 kasudbang aga sa parehong lugar. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Ariel Dayapneri, hepe kang Masbate City Police Office. Pasiring kuta sa barangay nursery ang mag-ama agikan sa sendang residensya. Mantang pigbabaybay ang lugar kang insidente. Nag-overtake subot si Avila sa sarong bihikulo. Alagad dain nariparo ang papalikong delivery truck na nagresulta sa sendang pagkakairido. Nakita niyo na sir na may sa unahan, yung mga tricycle nakatigil na gawa nung nag-iuto nga yung truck. Kaya, nung mag-apply siya ng, ng brake, medyo alanganin na, naabot niya pa rin sir yung truck. Kaya doon sa sir sumakol. Sa kusugang pakakabangga, nakalasik ang mga biktima sa tinampo. Rason nga ni magsapuan mga inining seryosong lugad sa maniba-ibang partikan sa indang hawak na tulos mananaidra sa ospital. Yung truck sir, walang kasalanan doon sir. Aminado naman sir yung driver ng motorsiklo. Then, yun na nga lang sir, kinausap natin sir yung sa side ng truck na matulungan din kahit pa paano. Sa presente, nagpaparayray ng unyan sa BRTTH ang mag-ama. Nangapudan maning tabang pinansyal ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. Kasulo na itala sa Malinaw, Albay. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Short circuit ang pigtutok dong kausa kan nangyaring kasulo sa sarong bodega sa Barangay Poblasyon Malinaw, Albay alas 5:15 nin aga kasuodma Pebrero 14. Base sa investigasyon kan BFP Malinaw, nag-short circuit ang nakapairarom na wire sa atop na anaw kan nasulong bodega. Gibo man sa light materials ang bodega. Darakan kalumaan, marikas na naglakop ang kalayo. Siguro ko, to the partition time, yung wires na galing doon papunta doon sa nila, hindi yun safe kasi parang walang duwit pipe na para ma-protect siya doon sa external na damage. Ang retiradong doktor na si Flor Liangco, 78 anyos ang may sadiri ka na sulong bodega. Maswerte naman na mayong nalugadan sa pangyayari. So, yung Bureau of Fire po, kami po yung ay patuloy na nagpapaalala sa ating mga kababayan, hindi na po dito sa Malinaw, na dapat po tayo ay maging maingat patungkol po dito sa tunog. Abuton sa 6,000 pesos ang winalat na danyos kan kasulo. Sa datos, ini ang pinakairot na naitalang kasulo sa banwaan ngunya na taon. Alas 5:40 kan maideklarang fire out ang nangyaring kasulo. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Tulong persona sa Sorsogon na tawan in wheelchair kan Ako Bicol Party List. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Kasagsagan kan pandemya, kan ma-diagnose na may pneumonia ang 94 anyos sa si Lola Teodora kan Ginlahon, Sorsogon City. Apwera kay ini, Disyembre ka nakaaging taon kan ma-mild stroke si Lola Teodora. Huli kan presenteng sitwasyon, dipisil para sa iyan paghiro-hiro, alagad labinas na ng kaugmahan ni Lola Teodora, maging kan sa iyang kapamilya, kan magbisita sa indang residensya ang Ako Bicol Party List, bit-bit ang sorpresang wheelchair. Sana matulong po sa ko, tapos
Sir Raon, na aproban man tolo so bighagad kan aki ko. Ikinaugma man ni Tatay John Mark kan barangay Pangpang, Sorsogon City ang naresibing wheelchair para sa iyang 11 anyos na aki na may hydrocephalus. Sabi niya, huli kan labing pagtios, daing niya maibakalan sa iyang aki nin wheelchair na haloy niya naman da akutang pangitorogan. Huli ka ini, obligado da siyang ubuunan sa iyang aki pasiring sa eskwelahan, alagad nakahangos-hangos na da siyang unyan kan mapili kan partidon sa iyang aki na maging benepisyaryo. Maski po yaon yan digdi, kaya po niya magpaduman. Pag makaon na, maduman siya. Kaya lang ang pagkarigos naman. Natawan man in wheelchair ang 14 anyos na si Jane Kristen Punay kan Donsol, Sorsogon. Istorya kan 78 anyos na lola ni Jane na sulamenteng nagaataman sa iya, mayong kakayanan sa iyang makuapo na maglakaw maski sa pagtaram. Ulila naman da sa inaan sa iyang makuapo, mantang nagtatrabaho man sa rayo ang ama ni Jane. Gustuhon niya man subuot na mabakalan in wheelchair si Jane. Ngani makapaglibot-libot man lamang alagad kulang man ang pigpapadarang 500 pesos kan ama ni Jane. Sa buong kas ninyo, pasalamat ako marami. Kaya po, nagdinit po sa wheelchair ni Bibi. Salamat po. Sigon sa Provincial Coordinator kan partido, padagos ang saindang paglibot sa bilog na rehiyon, ngani maipaabot ng gad sa labing nangangaipo ang saindang pigpapanaong wheelchair na parte kan programa kan saindang tabang sa karahayan program. Itong project ng Ako Bicol, part ito ng tabang sa karakayan program ng Ako Bicol. Yung pamimigay ng wheelchairs doon sa ating mga kababayan na kasi dun sa agreement, FWM, yung wheelchair, from Free Wheelchair Missions from US pa yan, isang foundation, nakapartner ng Children International Philippines. Nagpapasalamat man ang partido sa padagos ng pakikipagtabangan sa inda kan Children International na saro sa mga mayor na rason kung taano na realisar ang pananauninda nin wheelchair. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia. Duang miyembro nin rebelding grupo sa Sorsogon nagsuko na. Ang Sinlavon Hills Community Service kan BGMP Bicol ginibos sa Legazpi. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Babalikan ako Bicol Online TV. Duwang miyembro kan rebelding grupo sa Sorsogon nagsuko na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Voluntaryong suminuko sa Hipaturakan Sorsogon First Provincial Mobile Force Company ang duwang miyembro ng rebelding grupo sa probinsya kan Sorsogon, Lunes, Pebrero 13. Isinuko man kan duwang miyembro ang sendang mga armas. Sa impormasyon, miyembro kang Communist Terrorist Group o New People's Army, L2KP3 Sorsogon ang duwang nagbalik-ladong persona. Dahil nga, yan na gibutang community mobilization, tapos awareness, tapos itong nag-distribute kita ng mga frontline services ng government, promote yan sa LCAP, yung mga livelihood program na pina-offer natin sa mga walang trabahong kababayan. Dugang pa kang tagapagtaram, dakulang bagay ang eksistensya kang Executive Order No. 70 o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, asinan mas pinaigot nindang Retold Community Support Program Counter-Urban Area Operation na nakakapag-inganyar sa mga miyembro kang rebelding grupo na magbaliklado sa gobyerno. Ang dami actually na ang dami ugat niyan. May operate, may mga nag-ooperate, meron ding mga nag-immersion sa mga community aram namin, may mga infiltration. May mga marireceive man asistensya gikang gobyerno ang duwang nagsukong rebelde, arog kang livelihood assistance asin iba pa. Sigun kay Kalubakib, panahon na, nga ni magbutas na sa saindang pigtutubudang ideolohiya ang mga natatadang miyembro kang rebelding grupo. Sa siring kaya nalakdang, mayo ng buhay subot na masasayang. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol, padagos ang paglangkaw. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kan DOH, total na 598 na ang aktibong kaso kan COVID-19 ngunyan sa Bicol. Sa dating datos na 579 tinamaan kan COVID-19, dugang na 19 naman ang naitala kan DOH poon kan Pebrero 5 sundo 11. 13 kay gikan sa Camarines Sur, 7 ang gikan sa Naga City, mantang nakapagtala ning tigsararong kaso ang Karamoan, Del Gallego, Milaor, Nabwa, Sipokot, asin Tigaon. 2 ang naitala sa probinsya kan Sorsogon, partikularmente sa Banwaan kan Castilla, asin Sorsogon City. May naitala man na tigsararong kaso sa Albay, Camarines Norte, Masbate, mantang mayong tinamaan ng COVID-19 sa Catanduanes. Sa parehong peryodo, 31 individual ang nakarecover na sa COVID-19. 25 ang narahay sa probinsya ng Masbate, saruan gikan sa Naga City, asin 5 sa Camarines Sur. Mayo man na panibagong naitalang binawian ng buhay, huli ka na sabing helang. 27 sa total na 678 non-ICU beds man ang sa presente okupado ngunyan sa mga ospital sa rehiyon, mantang saro ang nasa ICU bed. 3 sa mga bagong tinamaan kan COVID-19 ang nasa critical ang kondisyon. Mientras tanto, sa nasabing peryodo, dugang na 510 ang nabakunahan kontra COVID-19, mantang 2,237 ang panibagong mga individual na nagpa-booster. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Personahes kan BGMP na naon in flower towels asin libreng pamahawan parte kan sa indang programang Love on Wheels. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Smile, Share, Love. Ini ang tema ngunya na taon kan Love on Wheels kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol. Kasabagong aga, siring kan taon ng tradisyon na nausingda sa merkado publiko nin flower towels asin pamahawang lugaw para sa gabos. Sinda Nanay Patricia kan Victory Village asin Nanay Rosie kan Barangay Arimbay, dayon agad pinalagpas na magpila sa libreng pamahawan asin flower towels na gibo mismo kan mga personal kan BJMP. Magayon po, maray-maray po. Nakatabang sa day pa na mamahaw. Salamat, birthday ko mang kasuod ma. May pura ka ko. Magmahon talaga, nakatabang sa mga mahirap. Si Nanay Shirley asin Tatay Lito naman, primera best na makabali sa programa kan BJMP Bicol. Labi manan pasasalamat sa libreng pamahawan. Maugmahon po ang mga
ano ninda, puso ninda, tamaski late na, at least, na-celebrate. Thank you. Happy Valentine's Day po sa Gabos. Love, love, love. Magayon ta, nakakaungkilin yung gaw. Thank you very much. Salamat, Maraya. Total na 350 ang persona ang nataawan ng libreng lugaw. Sanggatos naman ang nakaresibe ng flower towels. Sigun sa pamayokan BJMP Bicol, parte ini kan sa indang social responsibility program. Well, as much as we want na dapat sa February 14 talaga, but because also of equally important matters na mga activities namin nung kahapon, so hindi namin nagawa. So we decided na ngayon na namin to ipagagawa dito. This is one way na makapag-relate kami sa community na yung government natin, yung uniform service ay hindi lamang yung mandate yung aming sinusunod, but we have also to make sure na alam ng community na we are also doing something sa ikakabuti ng ating mga community. Labi man ang pasasalamat kan BJMP sa kooperasyon kan publiko sa saindang programa. Asigurasyon ninda na mapadagos ang mga siring na programa na dakula ang positibong epekto sa komunidad. Ininaan pantulong taon kan Love on Wheels kan BJMP Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Maria Lorenzana. Asiniyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!